Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Projekt na Piątkę. W dzisiejszym odcinku będę chciał wykonać konstrukcję dolnego piętra łóżka piętrowego, które będzie znajdowało się w tym właśnie miejscu. Będzie ono jednocześnie zabudową dla lodówki, która będzie znajdowała się w tej szufladzie, oraz tutaj będzie umiejscowiony boiler na ciepłą wodę i myślę, że uda mi się jeszcze tutaj wygospodarować miejsce na taki, powiedzmy, schowek. Przygotowałem sobie tutaj już arkusz sklejki topolowej, jest to oczywiście sklejka 10. Już wyrysowałem sobie kształty wsporników, które będą podpierały płytę, na której będzie materac, także zabieram się do wycinania. Ok, mam już wycięte te dwa elementy. Jak widzieliście, musiałem tutaj się trochę pogimnastykować, żeby to powycinać. No, wynika to z tego, że im bardziej przyczepa zabudowana, tym mniej miejsca mam do pracy, no ale jakoś się udało. Ok, pierwszy element będzie tutaj, a drugi będzie tam. Przykładam front, przymierzam. Tu będę musiał troszeczkę dociąć. Specjalnie zostawiłem sobie ten element troszeczkę dłuższy, żeby mieć tutaj jakiś margines błędu. Podobnie z tamtej strony i już część konstrukcji będę miał gotową. Jeśli ktoś oglądał odcinek, w którym budowałem łóżko z tamtej strony, no to pewnie zauważa podobieństwo konstrukcji. Tamten pomysł na konstrukcję bardzo mi się sprawdził, wyszła ona lekka i wytrzymała, więc idę za ciosem i tutaj będę robił to jakby w tym samym systemie. Tak, nogi wypadają w dobrym miejscu i tak jak podejrzewałem, tutaj będę musiał troszeczkę skrócić. Jeszcze pokażę Wam, o co mi chodziło z tym stwierdzeniem, że te nogi są w dobrym miejscu. Otóż chcę je skręcić tymi samymi mocowaniami, którymi jest przytwierdzona ta szuflada. W ten sposób one również będą zakotwiczone aż w tych deskach, które idą pod podłogą, więc to dodatkowo myślę, że wzmocni całą konstrukcję. Dlatego też tutaj, jak montowałem skrzynię, zastosowałem właśnie takie podkładki okrągłe. To były ścienki z tej samej sklejki, chodziło po prostu o dystans, żeby tak ustawić tą szufladę na lodówkę, aby jeszcze móc zamontować później właśnie te nogi od łóżka. Ok, pierwszy element mam już zamocowany, trzyma się całkiem solidnie, będzie on jeszcze skręcony tutaj do frontu, będzie on skręcony tutaj jeszcze z taką listwą, która będzie przechodzić przez całą długość, więc myślę, że będzie to wystarczająco sztywne i wytrzymałe. Zabieram się w takim razie za drugą stronę. Nie było łatwo tam się dostać, musiałem ręcznie powkręcać wkręty, wkrętarką bym tam po prostu nie miał dostępu, ale udało się, mam te dwa elementy już zamontowane. Pozostaje mi więc w tym momencie najpierw wymierzyć, wyrysować i wyciąć jeszcze podpory
tutaj, mniej więcej w tym miejscu, i tą listwę, która będzie szła na końcu. No dobrze, te dodatkowe elementy konstrukcyjne mam już wycięte, ale na razie jeszcze ich nie będę montował, ponieważ wtedy miałbym tutaj już bardzo mało miejsca, więc na razie wykorzystam tą przestrzeń do pracy. I zanim poskładam tą dolną część, muszę jeszcze zrobić tapicerkę tutaj na dole. Poskładanie tego łóżka i zabudowanie już tej części, no utrudniłoby mi tutaj dostęp, więc najpierw zajmę się jeszcze tą tapicerką. Jak widzicie, tutaj są przewody i śruby od oświetlenia, od tablicy rejestracyjnej. Tak się zastanawiałem, jak zrobić tą tapicerkę. No bo nie przykleję tutaj tak na sztywno tego materiału, tak jak zrobiłem to po tamtej stronie. A druga kwestia jest taka, że no jak widzieliście, przyklejanie tego materiału tapicerskiego bezpośrednio na tą włókninę, no nie wychodzi najładniej, bo tutaj widać te zmarszczki. W związku z tym pomyślałem, że zrobię tutaj to troszeczkę inaczej. Kupiłem kilka metrów takiej pianki, to jest ekran zagrzejnikowy i ona jest 3 mm, cieniutka. Jest to po prostu taka pianka, jeszcze dodatkowo powleczona folią, ale ta folia tutaj jest bardzo miękka, bardzo cienka, więc ona nie ma tego efektu zapamiętywania. Nawet jak się zegnie, to nie pozostają takie duże bruzdy. I pomyślałem sobie, że wykorzystam właśnie taką folię, taką piankę. Zrobię to w ten sposób, że nakleję materiał ten już tapicerski na tą folię i zrobię z tego taki jakby fartuch, który wpuszczę tutaj na dół. Dzięki temu tapicerka nie będzie przyklejona do tej warstwy, więc w razie, gdy kiedyś bym potrzebował dostać się czy to do tych śrub, czy to do przewodów, będę mógł po prostu tak jakby podwinąć tą tapicerkę i będę miał tam dostęp, natomiast ona będzie się trzymać tutaj na tej listwie, będzie po prostu przymocowana, przytakerowana po długości właśnie do tej listwy. Myślę, że takie rozwiązanie tutaj mi się idealnie sprawdzi i od takiej strony powiedzmy estetycznej i od takiej strony właśnie praktycznej. Także muszę wyciąć taki pasek zarówno z tej pianki, jak i z materiału, skleić to ze sobą, no i oczywiście zamontować. Just can't wait for tonight to come. Ok, zrobione. Jak widzieliście, miałem trochę problem, żeby tutaj w takiej małej przestrzeni zmieścić się z takim długim paskiem i tej pianki i materiału, ale udało się. Powiem Wam, że ten pomysł z tą pianką zdał egzamin, nie ma żadnych zagnieceń, nie ma żadnych bruz, także to przyklejenie jest po prostu po całości gładkie, także jestem z tego zadowolony. Tak to na ten moment wygląda, ja sobie to tylko tutaj tak przyłapałem na zszywki, żeby mi się to trzymało. Oczywiście tutaj i po drugiej stronie to będzie wsunięte tam pod ten panel, natomiast pomyślałem sobie jeszcze, że tutaj ta listewka i ta krawędź to jest idealne miejsce, żeby też zamontować dzieciom LEDy, także wpadł na taki pomysł, że tutaj po prostu poprowadzę po długości cały taki pasek LEDowy. Myślę, że będzie to ekstra wyglądało, także lecę po profil i zabieram się za montaż. Mam już profil na LEDy, mam już rzutownicę, także działam, bo nie mogę się doczekać efektu, jak to będzie wyglądać. Just can't wait for tonight to come.
Ok, tapicerkę mam już zamontowaną w zasadzie docelowo, nie będę już jej tutaj demontował, ponieważ przykręcony jest również tutaj ten profil na listwę LED. Także zabieram się za lutowanie kabelków do podłączenia taśmy i montażu taśmy w tym profilu. Włączę to, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobra, taki bardzo prowizoryczny stół tutaj sobie zrobiłem, mam nadzieję, że wytrzymam. Przygotowałem sobie już kabelki. Przygotuję je sobie tutaj do lutowania. Trochę je pobielę, żeby łatwo mi tutaj ta cyna złapała. Aha, jeszcze zamontuję oczywiście tutaj koszulkę termokurczliwą. Ok, jest zrobione, można zakładać. Wszystko już mam gotowe, więc pozostaje po prostu założyć tą taśmę na swoje miejsce. Kabelki przepuszczę tutaj za tapicerką, żeby oczywiście ich nie było widać. Z bliska wygląda to w ten sposób. Tu od spodu. No dobrze, mam już ten etap zrobiony, więc tak naprawdę pozostaje włączyć to oświetlenie i zobaczyć, jak to wygląda, jaki to daje efekt. Ok, tak to wygląda. Jak dla mnie daje to bardzo fajny, taki elegancki efekt, także myślę, że dzieciom będzie się podobało. A wy dajcie oczywiście znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy to jest fajne, czy nie, czy wam się podoba. Także sekcja komentarzy jest wasza. Pokażę wam jeszcze z bliska. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Tutaj. Tutaj. O, w ten sposób. Wcześniej niektórzy z was pytali mnie o to, jaki mam pomysł na wykończenie narożników w przyczepie. No i właśnie wymyśliłem sobie, że w ten sposób to zrobię, tak trochę na wcisk. W sensie ten materiał jest do końca, natomiast ta płaszczyzna dochodzi tutaj na ciasno i również dociska, także jest to takie bardzo szczelne, ładne, myślę, połączenie. Także nie trzeba tutaj żadnych jakichś sznurów ozdobnych czy innych tego typu rozwiązań. Także w ten sposób to będzie wyglądało. Spróbuję wam to może jeszcze jakoś tutaj doświetlić. O. Ok, oświetlenie tego dolnego łóżka mam już zrobione. Myślę, że teraz już na pewno nikt tutaj nie będzie narzekał, że jest ciemno. Nawet gdy powstanie tutaj to górne piętro, zresztą tutaj jest okno, trochę mniej światła będzie na górze, ponieważ to drugie piętro będzie mniej więcej na takiej wysokości, więc tam będzie tylko taka mała szczelinka. Myślę, że taki sam sposób oświetlenia, czyli taką samą listwę LED zamontuję tutaj na górnej tej listewce, żeby również oświetlać górę pomieszczenia. Natomiast w momencie, gdy tutaj przyjdzie ta osłona ramy okiennej, to zrobię ją w ten sposób, że ona będzie minimalnie tutaj dłuższa od tej listwy w ten sposób, więc to będzie, myślę, dawało fajny efekt. Będzie fajnie to wyglądało. Tej listwy wtedy aluminiowej w ogóle nie będzie widać, tylko będzie widać to światło, które z niej jest. No dobrze, skoro ten temat mam już załatwiony, mam tutaj już zrobioną tapicerkę, to mogę brać się za montaż tych pozostałych elementów konstrukcji łóżka. Ok, skoro mam już przygotowane elementy, żeby zbudować to dolne łóżko, no to nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu je poskręcać ze sobą. Zostały one wstępnie przycięte,
z lekkim zapasem wymiarów, także jak będę tutaj to składał, to jeszcze będę musiał pewnie gdzieś tam jakiś centymetr bądź dwa dociąć, tak żeby idealnie one mi tutaj się spasowały. Mam tutaj element, który będzie w tym miejscu tutaj wspierał tą płytę, na której będzie się leżało. Mam również elementy, które będą po jednej i po drugiej stronie również tutaj tworzyły wsparcie i mam jeszcze jeden element taki długi, który będzie tutaj szedł przez całą przyczepkę, jakby stabilizując tą konstrukcję i wspierając płytę, na której będzie się leżało mniej więcej w ten sposób. Także zabieram się do skręcania, no i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Minęło trochę czasu, ponieważ w międzyczasie przyczepa była w hali remontowej, ale ponieważ mam ją już u siebie tutaj na parkingu, to chciałbym wrócić do tematu budowy łóżka piętrowego, ale zanim skończę to łóżkę, muszę jeszcze najpierw zrobić maskownicę okna tylnego, ponieważ w momencie, gdy zrobię drugie piętro tego łóżka, miałbym problem z zamontowaniem właśnie tej maskownicy, a z kolei to jest również niezbędne do tego, żeby móc założyć uszczelkę od okna, stąd też przyczepa na razie jest pod pokrowcem. Tak to na ten moment wygląda. Tutaj zrobiłem tą listwę świetlną, działa oświetlenie tutaj w tych panelach. Zrobiłem wiązkę już do świateł tych na górze, obrysówek i światła stopu. Ta wiązka będzie szła sobie tutaj górą i tutaj za panelem schodziła będzie na dół i jest podłączona tutaj do wiązki na środku. I tutaj jeszcze na górze będzie jedna listwa LED. Myślę, że zostawię te stare mocowania po półkach, tylko je skrócę i tą listwę przykleję tutaj i tutaj. No dobrze, więc tak naprawdę pozostaje kwestia tej maskownicy, więc muszę wyciąć najpierw taką formatkę. Zrobię ją z płyty HDF 3 mm, a następnie spróbuję ją tutaj wstępnie przypasować. Odrysuję od zewnętrznej strony otwór na okno, no i oczywiście dzięki temu łatwo będzie mi go wyciąć. Także zabieram się do wycinania. Slow motion, I'm bad at emotion. That's when I knew. Then there's no forgiveness, no one left to witness. That's when I knew. All of that time was over. Po kilku przymiarkach na ten moment tak to wygląda. Tak jak widzieliście, na razie tutaj podłożyłem takie listewki, żeby zrobić dystans pomiędzy ścianą a tą HDF-ką. Docelowo one będą na stałe po prostu przytakerowane od spodu do tej HDF-ki, żeby tutaj nie wypadały. HDF-ka tutaj została przykręcona dookoła do ramki okna. Ona będzie też w ten sposób właśnie zamontowana. No i oczywiście będę chciał tą HDF-kę wytapicerować, żeby była taka sama jak reszta ściany.
No dobrze, maskownicę okna mam już wykonaną. Jeszcze z takich drobnych modyfikacji, które zrobiłem, to tutaj nałożyłem jeszcze odrobinę tego kleju uszczelniacza Sikaflex po to, żeby ta maskownica nie trzymała mi się tylko na wkrętach, ale też żeby jeszcze trzymała się na takim w miarę elastycznym kleju. I te listewki dystansujące przykręciłem jednak tutaj, a nie do maskownicy, dlatego że tutaj łatwiej mi było je po prostu dobrze ustawić, nie musiałem jakoś odmierzać od krawędzi, ile to będzie, także zrobiłem to w ten sposób. Wykorzystałem tutaj jakieś ścinki z tej sklejki Falcata, tej ultralekkiej sklejki, także waży to w zasadzie nic. Więc chyba czas na przymiarkę i montaż. Tak to na ten moment wygląda. Zaraz pokażę Wam z bliska, jak udało mi się to spasować. Natomiast jeszcze z takich rzeczy technicznych. Tutaj przykręciłem tą maskownicę dookoła wkrętami do ramki okna. Bardzo blisko krawędzi, ponieważ chciałem, aby oczywiście te śruby przykryła mi uszczelka. Natomiast sama ta maskownica jest tapicerowana. Tam pod spód, jak widzieliście, dałem tą włókninę, ale obciąłem ją mniej więcej 2 cm przed krawędzią, bo mniej więcej tyle będzie zakrywać uszczelka i nie chciałem, żeby tutaj na końcu ta maskownica była jakoś znacząco grubsza, także tutaj mam tylko HDF-kę i sam materiał, także myślę, że bez problemu to się powinno pod uszczelką zmieścić. Także tak to na ten moment wygląda. Tutaj na górze jest ten LED, zobaczcie, brzegi spasowałem w ten sposób, także tutaj nie ma żadnej szczeliny. Tutaj pod spodem idzie sobie ten LED dolny, on będzie bardziej równomierny, jak tutaj przyjdzie materac, wtedy będzie to dociskane i będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. No i tak samo tutaj z tej strony też tutaj jest w zasadzie na zero. Ta włóknina właśnie tutaj redukowała mi te wszystkie takie drobne nierówności i ładnie to się dzięki temu spasowało. Kable natomiast od świateł tych obrysowych oraz światła stopu idą sobie tutaj, to jest miękkie, można to odchylić i tutaj w razie potrzeby do nich się dostać i schodzą tutaj dołem, tam są wyprowadzenia, no i są podłączone zarówno LEDy tutaj do instalacji od LEDów, jak i światła drogowe tutaj od wiązki. Zastanawiając się w ogóle, jak wykonać tą maskownicę, miałem oczywiście kilka założeń. Jednymi z głównych było to, żeby była milutka i taka miękka w dotyku, ponieważ tu będą dochodziły materace. Druga kwestia to była taka, żeby tutaj na wierzchu nie było żadnych śrub, ani zaślepek od tych śrub, od rączek, tak żeby to nie przeszkadzało, żeby się o to nie uderzać. No dobrze, tą stronę już mam, więc tak samo będę musiał wykonać maskownicę przedniego okna, z tą różnicą, że jej wymiar będzie troszeczkę inny, bo ona będzie tutaj niższa i nie ma tam tych boków, więc będzie troszeczkę szersza. No dobrze, do pełni szczęścia z tymi oknami pozostaje już mi tylko zamontowanie uszczelki, a następnie tych zamknięć, aby to okno już było szczelne i abym mógł je już normalnie zamykać. Także chciałbym teraz zamontować tą uszczelkę. Ponieważ robię to sam, to plan jest taki, że podwiesiłem sobie tutaj szybę, żeby mi nie przeszkadzała. Na krawędź będę chciał nałożyć uszczelniacz tutaj dookoła i kawałek po kawałku będę nasuwał tą uszczelkę tak, żeby za bardzo nie rozmazać tego uszczelniacza, żeby on po prostu tam wypełnił tylko tą krawędź. No i mam nadzieję, że uda mi się nałożyć to do końca, przykryć wszystkie śrubki i będę miał temat zamknięty. Tutaj w środek będę łapał sobie uszczelkę takerem. Niestety mój taker nie szczególnie się nadaje, żeby przybijać zszywki, jeśli nie dociskam go do końca, więc będę musiał go wkładać wzdłuż. Troszkę gorzej, ale trudno, spróbuję to w ten sposób zrobić. Tonight to come. Working hard all day, and now it's
There's nothing like feeling young and free. Gonna leave it all behind, all behind. Time goes by so fast. Gonna find me having a good time. Gonna find me having a good time. No okej. Było trochę kombinacji, żeby to zrobić w pojedynkę, ale uszczelka jest założona. Myślę, że jak to zwykle bywa, z pierwszą było najgorzej, z drugą pewnie pójdzie już lepiej. Także to okno mam już prawie skończone. Muszę jeszcze założyć klina, siłowniczki i zamknięcia tutaj do klamek.